Mais son esprit en moi répondit. Fils du doute, dis donc à l'océan d'apparaître à la goutte. Dis à l'éternité d'apparaître au moment. Dis au soleil voilé par l'éblouissement d'apparaître en clin d'œil à la pâle étincelle que le verre lumineux ou le caillou recèle. Dis à l'immensité qui ne me contient pas d'apparaître à l'espace inscrit dans tes 2 pas. Par quel mot pour toi veux-tu que je me nomme? Et par quel sens veux-tu que j'apparaisse à l'homme? Est-ce l'œil, ou l'oreille, ou la bouche, ou la main? Qu'est-il en toi de Dieu? Qu'est-il en moi d'humain? L'œil n'est qu'un faux cristal voilé d'une paupière, qu'un éclair ébloui, qu'aveugle une poussière. L'oreille, qu'un tympan sur un air étendu, que frappe un son charnel par l'esprit entendu. La bouche, que conduit ou par où le ver de terre, de la terre de l'eau vie, où se désaltère. La main, qu'un muscle adroit, doué d'un tact subtil, mais quand il ne tient pas, ce muscle, que c'est-il? Peux-tu voir l'invisible ou palper l'impalpable? Fouler au pied l'esprit comme l'herbe ou le sable? Saisir l'âme? Embrasser l'idée avec les bras? Ou respirer celui qui ne s'aspire pas? Suis-je opaque ou mortel pour vous donner une ombre? Éternelle unité, suis-je un produit du nombre? Suis-je un lieu pour paraître à l'œil étroit ou court? Suis-je un son pour frapper sur l'oreille d'un sourd? Quelle forme de toi navigue ma nature, qui ne devient petit quand c'est toi qui mesures? Dans quel espace enfin des abîmes des cieux voudrais-tu que ma gloire apparût tes yeux? Est-ce sur cette terre où dans la nuit tu rampes? Terre, dernier degré de ces milliers de rampes, qui de jour finissant recommence toujours, et dont le calcul même est trop long pour tes jours. Petit charbon tombé d'un foyer de comète, que sa rotation arrondie en planète, qui du choc imprimé continue à flotter, que mon œil oublierait aux confins de l'éther, si, tes sables de feu dont je sème ma nue, un seul grain de poussière échappait à ma vue. Est-ce dans mes soleils, ou dans quelque autre feu, de ces foyers du ciel, dont le grand doigt de Dieu pourrait seul mesurer le diamètre immense? Mais, quelque grand qu'il soit, il finit, il commence. On calculerait donc mon orbite inconnu. Celui qui contient tout serait donc contenu. Les pointes du compas, inscrites sur ma face, pourraient donc en s'ouvrant mesurer ma surface. Un espace des cieux, par d'autres limité, emprisonnerait donc ma propre immensité. L'astre où j'apparaîtrais, par un honteux contraste, serait plus Dieu que moi, car il serait plus vaste. Et le doigt insolent d'un vil calculateur, comme un nombre oserait chiffrer son créateur. Du jour de l'Éden la clarté s'éteignit, l'antiquité menteuse en songe me peignit. Chaque peuple à son tour, idolâtre d'emblème, me fit semblable à lui pour m'adorer lui-même. Le Gange, premier, fleuve ivre de pavots, où les songes sacrés roulent avec les flots de mon être intangible en voulant palper l'ombre. De ma sainte unité multiplier le nombre, de ma métamorphose éblouir ses autels, fit diverger l'encens sur 1000 dieux mortels. De l'éléphant lui-même adorant les épaules, lui fit porter sur rien le monde et ses 2 pôles, éleva ses tréteaux dans le temple indien, transforma l'éternel en vil comédien, qui, changeant sa voix de rôle et de figure, jouait le créateur devant sa créature. La Perse, rougissant de cet ignoble jeu, avec plus de respect m'incarna dans le feu. Pontife du soleil, le pieux Zoroastre, pour me faire éclater, me revêtit d'un astre. Chacun me confondit avec son élément, la Chine astronomique avec le firmament, l'Égypte moissonneuse avec la terre immonde, que le dieu Nil arrose et le dieu bœuf féconde. La Grèce maritime avec l'onde ou l'éther, que gourmandait pour moi Neptune ou Jupiter. Et
se forgeant un ciel aussi vain qu'elle-même, dans la divinité ne vit qu'un grand poème. Mais le temps soufflera sur ce qu'ils ont rêvé, et sur ces sombres nuits mon astre s'est levé.